Hai, ripengrang, pilsatai ia somaini bako na·simangko ia gitalgipa blog video-na rimchaksoenga. Indake dingtangmancha da·alni blog video-de ian ong·gen. Jean ia Baghmara Simsang chijolko na·simangna kan·dike video ra·napatenga. Na·simang niangpabo. Indake ia somaini bako dingtangmancha na·simangna ia Baghmara Simsang chibimarangko na·simangna mesokatna gita chol ong·jaha. Indiba ia somaini bako chinga roram ba·enbana na·simangna ia Simsang chirangko na·simangna kan·dike video ra·napatgen. Aro una agreba chingni mikkangchi dongenggipa je ia Simsang bridge-koba na·simang nikna gita man·gen. Iakoba na·simangna mesokatenga. Uni gimin niangpabo ia Baghmara Simsang namen an·sengbea aro nitobea da·o gita somaiode. Uni gimin niangbo hai ching baksa mo.